sallallahu alaihi wasallamor deke bair no goró, tuáñrar dil fattór ói zargói. Ítara añáráre en hoó. Asóle añárar dil fattór ói zargói de. Añára nái nái, nái nái, noi noi hoite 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 taráre thec maite maite añárar dil endilla ói zargói de, Robiul Awal mac zargói de, hozur maincé Robiul Awal mac náki hon mac, Arobir mazé hon mac, yían uddú no zane de, fara fara manúic asé náki nái de. Robiul Awal mac né, Januari mac né, Februari mac né, Agost mac né, Októbor né, Nobembor, iín forók gorí no fari de bout manúic asé náki nái de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dil sokto ola no boni, diloré norom banai, nobir muhábbot bálobacá dilot dhúkai, ek ekzon ek ek torika loi nobir muhábbot prokac goríbo, zahér goríbo. Allaye manúic ínoré nobir fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Etolla mac yían ailé hom az hom 12 din, tarár moto 12 din falon gorí no faille ítara añáráre wahábi hoó. Ki hoó ze? Wahábi hoó. Añárar ulamaye keram ókkole wahábir taarif goré de, aile وہاں بھی کامیاب ہے، یہاں بھی کامیاب ہے۔ Wahábi mani ki de? وہاں بھی کامیاب، یہاں بھی کامیاب۔ Wahábi mani eçé yó, وہاں بھی کامیاب mani kiyamotor maçor dine kamiyab, یہاں بھی، دنیا میں بھی کیا ہے؟ کامیاب ہے۔ Mere muhtaram dustó buzurgó, añára namdari sunni noó, hamdari sunni. Ki sunni de? Hamdari sunni. Duniyar mazé maiyafuaye morotfuare, morotfuaye maiyafuare muhábbot goré náki no goré ze? Uggwá muhábbotor torika asé, muhábbot goré ezzone arezzonore. Accá, ezzone zodi arezzonor foti muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé muhábbotor harone hon jiníccán bicí dilor mazé tomonna foida ó, hone hoit fare sai ekটু? Uggwá maincé areggwá maincóre ki bacé? Bálobacé, muhábbot goré. Muhábbot goré dé óile foóila sátor mazé hon jiníccán tomonna? Huzur, ibá no diyó. Ibá asé né sóna? Ibá 2 nombor falla, bac de. Sónto. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar honó maincé honó maincóre loi zodi muhábbot kayem goré dé óile, muhábbot ezzonor uore arezzonottu zodi muhábbot foredde óile, mattú bafollái, bafottú maallái, fuaindóttu fuaindóllái, báiyaindóttu báiyaindóllái zodi muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé dilor mazé hon jiníccánor tomonna aiyé? Tohón onora hoiban de, zanok ma no zanok cíki loiyon. Uggwá maincé areggwá maincór foti acek óile, muhábub óile, muhábbot foille, foóila sátor mazé íbare saáibolla bóli tomonna goré. Óba ki goille tomonna goré? Saáibolla. Bormar mazé, MP ofisor mazé, ki hoó de, Onzo Unzo ki hoó de íbare saáibolla maincé muhábbot dilor mazé tomonna no goré. Ki hoó de, Kokrome hoóñtte aibó de, hondin aibó de, íbare saáibolla bóli ere maincé zoli báñgi felar maincé. Buijjó né ze? Uggwá Moulana sáb, Pakistanottú Tarek Masud sáb, Mufti Tarek Masud sáb damot borkatumul ali accíl de. Rastar mazé maincé zaga di no fare huzurore saáibolla. E sámne 2-3 mac baade Hozrotul Allama Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatuhumul aliya Bangladecór zominot aiyér, Pakistanor sobsaite boro alem, cúdu Pakistanor no, fura ol duniyar sobsaite boro alem. Íbare saite zaibolla maincé ki goré Allah zane. Kintu íba Koksabazar sófor de no ólo, Sitang, Fotiya dara yar forikká. Ikká ar cómoi no de. 5-6 din, 7 din foijjonto sóforor giya dekílam de, ikká tu ikká zaiboi. Tó duniyar mazé honó maincóre zodi, honó maincé zodi muhábbot gorédde óile, bálobaicédde óile, há, Bangladecór prodán ufodeshta Doktor Muhammod Yunus sáheb Rohingya kemfor mazé accíl de, maincé íbar cehára saáibolla dole dole giyé né náki no zade? Otoco íbare añí zinne mobailot no dekér, deké ze. Tarfore yó íbare saáibolla manúic ókkole uran di di ezzonor uore ezzone tiyai tiyai, honot meçir tole foijjonto, uñite foijjonto yían no saár. Manúice Doktor Yunus sáhebor cehára saáibolla manúic giyé né náki no zade? Tóile buzá zadde, honó maincóttu honó maincór foti muhábbot foida ódde óile, tóile maincé foóila sátor mazé íbare saáibolla ki goré ze? Arzú goré. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, fura duniyar mazé zedún musolman ókkol asé, somosto musolman ókkolottún Allaye. Mere muhtaram dustó buzurgó, oinno oinno dinottún aró din, ehón sámne aiyér din ekটু muktasor, muktasor thaim. Age añára 2 gónta, 2.5 gónta waz goittám. Ehón córilot hóbor, abar elakar kissú maincóttun hóbor, zará ekটু wazor foti muhábbot hom, maikor mazé lamba cómoi awaz don, Dhoilla bodhoilla ektelafat ókkol tará tuli de dahá zar. Zarattún waz fúinto no hoó, wazor moidanot no aiyé, ítara hodún hotá bair goré ehón. Óde huzur, tará ecáror for óite loiyóre kuñdé 12ta foijjonto, 11ta, 11:30ta waz gorédde, hóde waz boro né fozoror nomaz boro? Accá, sual iyan gom gorí dami sual no de. Sual thík asé. Fozoror nomaz íba ki aijja din no foredde náki yar age bout házar bosór endilla no fori no fori aiyér? Yián kiyal no goré. Yar age bosór ke bosór fozoror nomaz íba mosóidot zai no foredde, yián tuli no dórer. Ó zedin waz hoibo, edin yiánor ekkán bahana lagai, hóde fozoror nomaz foitto manúic no aiyér. Are no aiyé de beáñti no aiyér. Hé no de? No aiyé de beáñti no aiyér. No aiyé de beáñti no aiyér. Etollá kissú bairor kissú manúicor sabo asé añárar uore, zeno beci lamba mahfil no ói. Toh beggún sinta goríyore beci lamba mahfil, incállah, onoráttu hosto óde zurani aiyé de endilla hono lamba cura no óibo. Zettóran cómoi 1 gónta óile 1 gónta, onorá monozuk sóhokare dil mon thík rakíyore fúnon de óile, incállah, samiin hozorot ókkol zará fúnibo, ítarar monozuk zodi thík táke de óile, incállah, Allaye waizor mukóttu eén kissú hotá nelaibo, ziín añáráttu zorurot asé, héndilla hotá ókkol Allah bair goráibo, incállah. Allah añára beggúnore ehélasor niyote, fordanocin maa boináin ókkol sóho beggún, Allah añáráre ehélasor niyote fúnibolla ar hoóibolla beggúnore toufik nosib formok, amin. Muhtaram dustó ahbab ól, solodde yián macór nam ki nam ze? Robiul Awwal. Aijja ho tarík ze? Ze? No buzí ze? Accá, no zanile dur tákon, ín onoráttu no lage de tolla, onorá talac no gorón de. Arobi macór tarík no lage de tolla, onorá mukósto no rakón de. Allah onoráre jonazar nomaz zendilla foroze kefaya de yián buijjón, Allaye Arobi tarík mukósto, Arobi mac yad rakón, iín foroze kefaya de yián buzí, nize sóho nizor fuaindáre tarík yad goráibolla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alaminor bohú boro meherbani. Allaye añáráre Robiul Awwal mac hoiyóre nam dóribar ze ekkán cúzuk diyé, Kacmirittún aijja e bidiyó foóñsaiye de zibá manúic zibá Kacmirir ahwal boyan goré, íba lamba gura 12 minit foijjonto bidiyó foóñsaiye de, huzur, tomacá soón eçiyára. Keén? Robiul Awwal macór 12 tarík aiyén foijjonto no beçiyainde bála gorí gúm zar, no morotfuainde bála gorí gúm zar. Mani nobir bálobacá, nobir prem, nobir muhábbot emon báfe zahér goré maçe moidanot, fuain foijjonto sázai mazai loi, añára zendilla Id falon gorí, ítara yó Robiul Awwal macór 1 tarík óite loi 12 tarík foijjonto ki falon goré de ze? Id falon goré. Iínoré tará Ide Miladun Nobi hoó. Koumi ókkole hoó de, Id mani kurbanor Id ar ruzar Id, hoón duiyán. Musolmanolla Id mani añára zani de yián. Rosulor zomanat óite loiyóre Rosule ze torika añáráre Idor sistem dahái di giyé, Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkole tará yó kissú Idor din manaitó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame musolman ókkololla hoón thík goijjé, duiyán thík din ki goijjé ze? Thík goijjé. Id, kurbanor Id ar ruzar Id, Idul Azha, Idul Fitor. E duiyán Id baade ar uin Id ói no fare. Id uin Id óile maincóttu notun hoor kinte kinte foicá beggín céc ói zaibo. Tóile Kacmirir kissú musolman ziín asé eriya, íin óilde kissú hora, bicí hora, Sunni marha. Deilén de garir uore maik bazar, gura, bura, maiyafuain, morotfuain beggún lain dóri dóri kitab loi loiyóre, ful thunga loi loiyóre, moidanot zargói de ceer gai gai, beggún maiyafuain edde morotfuain lain dóri dóri. Tóile zeén goríbo gorók, beforda óile óilok, forda óile ók, bedati torika óile ók, adati torika óile ók, ítara Allar nobir muhábbot tarár torika loiyóre tará dahár né náki no dahár ze? Ó bái, dahár né náki no dahár ze? No fúniba né? Ide Miladun Nobi jocne zulus onora fúniben to. Tarár torika loiyóre tará Allar nobir muhábbot bálobaca ki zazze dahái zar. Ar añára wahábi zaráre, añáráre wahábi hoó, iínottún ei josne milad, josne miladunnobi, ide miladunnobi, josne zulus, iín nái, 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 en hoite, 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 añárar dil endilla sokto ói zargói de, añárattún Allar nobir foti uggúa durud córif uddúa mukóttu no aiyé. Allahu Akbar. Uggúa mukóttu ki uddúa no aiyé? Etolla sunni ókkole hoó, hoó de, añára josne zulus goille fulus ói zagói, ide miladunnobi óile ki hoó de arekkán ói zagói. Toi tuáñra ebbere Robiul Awal macor cúru óite céc foijjonto céc goró de, uggúa zobanottú sallallahu alaihi wasallam uddúa bair no goró, tuáñrar dil fattór ói zargói. Ítara añáráre en hoó. Asóle añárar dil fattór ói zargói de. Añárar nái, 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 noi, noi, hoite, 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 taráre tec maitté maitté, añárar dil endilla ói zargói de, Robiul Awal mac zargói de, hozur maincé Robiul Awal mac náki hon mac, Arobir mazé hon mac, yían uddúa no zane de, fara fara manúic asé náki nái de. Robiul Awal mac né, Januari mac né, Februari mac né, Agost mac né, Októbor né, Nobembor, iín forók gorí no fari de bout manúic asé náki nái de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dil sokto óla no boni, diloré norom banai, nobir muhábbot bálobaca dilot dhúkai, ek ekzon ek ek torika loi nobir muhábbot prokac goríbo, zahér goríbo. Allaye manúic ínoré nobir fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Etolla mac yían ailé hom az hom 12 din, tarár moto 12 din falon gorí no faille ítara añáráre wahábi hoó. Ki hoó ze? Wahábi hoó. Añárar ulamaye keram ókkole wahábir taarif goré de, aile وہاں بھی کامیاب ہے، یہاں بھی کامیاب ہے۔ Wahábi mani ki de? وہاں بھی کامیاب، یہاں بھی کامیاب۔ Wahábi mani eçé yó, وہاں بھی کامیاب mani kiyamotor maçor dine kamiyab, یہاں بھی دنیا میں بھی کیا ہے؟ کامیاب ہے۔ Mere muhtaram dustó buzurgó, añára namdari sunni noó, hamdari sunni. Ki sunni de? Hamdari sunni. Duniyair mazé maiyafuaye morotfuare, morotfuaye maiyafuare muhábbot goré náki no goré de? Uggúa muhábbotor torika asé, muhábbot goré ezzone arezzonore. Accá, ezzone zodi arezzonor foti muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé muhábbotor harone hon ziníccán bicí dilor mazé tomonna foida ó, hone hoit fare sai ekটু? Uggúa maincé ar uggúa maincóre ki bacá? Bálobaca, muhábbot goré. Muhábbot goré de óile foóila sátor mazé hon ziníccán tomonna? Huzur, ibá no diyó. Ibá asé né sóna? Ibá dui nombor falla, bac de. Sónto. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyair honó maincé honó maincór loi zodi muhábbot kayem goré de óile, muhábbot ezzonor uore arezzonottú zodi muhábbot foré de óile, maattú bafollá, bafottú maallá, fuaindóttu fuaindóllá, báiyaindóttu báiyaindóllá, zodi muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé dilor mazé hon ziníccánor tomonna aiyé? Tohón onora hoiban de, zanok ma no zanok cíki loiyon. Uggúa maincé ar uggúa maincór foti acek óile, muhábbub óile, muhábbot foille, foóila sátor mazé íbare saáibolla buli tomonna goré. Óba ki goille tomonna goré? Saáibolla. Bormar mazé, MP ofisor mazé, ki hoó de, Onzo Unzo ki hoó de íbare saáibolla maincé muhábbot dilor mazé tomonna no goré. Ki hoó de, kokromi hoóñtte aibó de, hondin aibó de, íbare saáibolla buli ere maincé zoli bái felar maincé. Buijjó né ze? Uggúa Moulana sáb, Pakistanottú Tarek Masud sáb, Mufti Tarek Masud sáb damot borkatumul ali accíl de, rastar mazé maincé zaga di no fare huzurore saáibolla. E cámne 2-3 mac baade Hozrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damot borkatuhumul aliya Bangladecór zominot aiyér, Pakistanor sobsaite boro alem, cúdu Pakistanor no, fura ol duniyar sobsaite boro alem. Íbare saite zaibolla maincé ki goré Allah zane. Kintu íba Koksabazar sófor de no ólo, Sitang, Fotiya dara yar forikká. Ikká ar cómoi no de. 5-6 din, 7 din foijjonto sóforor iya dekílam de, ikkattú ikká zaiboi. Toi duniyar mazé honó maincóre zodi, honó maincé zodi muhábbot goré de óile, bálobacé de óile, há, Bangladecór prodán upodeshta Doktor Muhammod Yunus sáheb Rohingya kemfor mazé accíl de, maincé íbar cehara saáibolla dole dole giyé né náki no zade? Otoco íbare añí zinne minne mobailot no dekér, deké ze. Tarforeyó íbare saáibolla manúic ókkole uran di di ezzonor uore ezzone tiyai tiyai honot meçir tole foijjon, uñite foijjon yián no saár. Manúice Doktor Yunus sáhebor cehara saáibolla manúic giyé né náki no zade? Tóile buzá zadde, honó maincóttu honó maincór foti muhábbot foida ódde óile, tóile maincé foóila sátor mazé íbaré saibálla ki goré ze? Arzú goré. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, fura duniyair mazé zedún musolman ókkol asé, somosto musolman ókkolottún Allaye banaiyé de mokhlukat ókkolor bútore sobsaite beci halla muhábbot hon do? Hon asé? Allar nobi loi náki noó ze? Hodún galottú baáin no goré de. Endilla añí to hoiyí de mobáilor mazé, "Ó boin, añáttu duniyair mazé tui bade ar honó cúndoijja nai," en hoiyí de, iín no hoó de. Mane duniyair mazé fem goríbar cómot hodún cirik goré maincé, er age añára boyan goittám. Fem gorá háram de kiyólla? Fem mani abar maa de bafor dormiyanor mazé muhábbot, prem asé. Fua de maar dormiyanor mazé muhábbot, prem, bálobacá asé. Íba óilde hálali bálobacá. Añára zibá biyá cádi goríbar age uggúa mari, íba óilde nazayez torika bálobacá. Hátun óilde mobáilot zibá hoó, íba nazayez torika loi bálobacá. Toi ei prem goríbar cómot manúic ókkole zobanottú bair gorí de, "Ó boin, añí duniyair mazé tottún aró cúndoijja añár kolbor mazé ar honókiya nai." En hoó né náki no hoó ze? Nauzubillah, hoón ekbar. Duniyair mazé beggúnottún aró cúndoijja íba keéngorí óibo? Allar nobi sóhi hádisor mazé bornona dedde, "لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one honódin kamel mumin banda, kamel musolman boni no faro, boni no fariba. Ó fordanocin maa boináin ól, onottún 18 thíkol, 20 thíkol córno zoma tákileyó, dhoóñr maincór bou óileyó, dhoóñr maincór zerfua óileyó, dhoóñr maincór nati óileyó, dhoóñr maincór bái boináin óileyó, onor zamai Amerika, London, Japan, Yurupot tákileyó, onor bafe yaba bebca goilleyó, onor báiye yaba bebca goilleyó, onottún zedún cómfot tákibo tákok na keno, one zendilla cúndori maiyafua, cúndori morotfua hók na keno, onottún onor kolbor bútore onor mal cómfotottún aró, onor maattún aró, onor bafottún aró, onor cámittún aró, onor fuzzíaindottún aró, onor dón cómfot zuún asé, asman edde zominor mazkáne one lot fonde zedún jinis ól asé, iín beggúnottún aró Allar nobir muhábbot zodi onor kolbor bútore no táke de óile, من أزواجه وأولاده. Onor fuzzíain, onor maa baf, onor cámi, zamai bouttún aró, iínor muhábbotottún aró Allar nobir muhábbot zodi onor kolbor mazé bicí no táke de óile, ó maiyafua morotfua, one ehóno foijjonto kamel mumin banda bondi boni no faro. Tóile hádis zara buzít faridde, duniyair modde sobsaite muhábbot Allah baade, Allaye banaiyé de mokhlukat ólor bútore añárattún bicí halla muhábbot óibo de. Accá, one zeéñtte bazarot zon, bazarottún abir cómot mas kinto laiggón, torhari kinto laiggón, beggún kinto laiggón. Kintu onottún miswak nai de uggúa kinó kinon, miswak no kinon. Mere muhtaram dustó buzurgó, onottún miswak goríbolla miswak nai. Miswakor thiañ yó zodi táke de óile, bazaror thiañ yó táke de óile, onottún miswak nai de yíano zodi monot táke de óile, bazarot zaiyóre mas kinnó, torhari kinnó, tel fiyas kinnó, moris mosola kinnó, onor fuzzíaindor muhábbotor thane beggún kinnó. Iín zodi no táke de óile onor bou fua uaccá tákibo, uaccá tireccá zibon háçaibo. Onor dilor mazé beggúnor muhábbot asé, miswak zodi thár tákonor foriyó zodi miswak no kino de óile, onor dilor mazé Allar nobir muhábbot nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, duniyar mazé honókiyóre zodi muhábbot goré de óile, maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé muhábbot kayem óiye de óile, mobailor mazé sailé azzú no fura, fuzzíain bidec asé de, fuzzíaindottún maallá fet furedde, bafollá fet furedde óile, Mobailor mazé sailé azzú furaitó no, mazé mazé sókor faní félai félai fuain de hañdé. Ó ma, tui añáre no hái no loiyóre boro goijjós, tottún añí juda ói giyói foicá hamaibolla. Ó ma, tui añáre bidecór mazé hóorot diyós de, biyar bebosta goijjós de etolla. Maare félai giyói, bafore félai giyói. Morot fuattún malla feth urer, zer fuattún malla feth urer, mere muhtarom dustó buzurgó. En hoi hoiyóre mazé mazé fuain de kinare boi boi mar cehera mobailor mazé dekíleyó no, taza cehera hoóñtte deikkúm hoiyóre, dilor mazé tomonna aiyóre sókor faní zorer náki no zore? Ó fordanocin ma boinain ól, ma hoóde ibáre mobailor mazé Malaysiattún, Japanottún, Australiattún, Londonottún, Turkittún, Pakistanottún, Amerikattún mobailor mazé saáro. Tarfore yó ma dile buz no óiyer, maye hoódde, ó fut, tui Amerika zibon haçor, añár holiza sai sai ói zargói, siri zargói. Añáttu mone hoódde, ó fut, ó zerfua, hoóñtte Bangladecór zominot aníyore, firai aníyore, fuaindor sina loiyóre, babar sina loiyóre, hoóñtte bazai diyum de ekkán tomonna táke né náki no táke? Kiyá? Fuaye bafore beci muhábbot goré de etolla. Maye bafore muhábbot goré de etolla. Fuainde bafore muhábbot goré, bafe fuaindore muhábbot goré. Ze zare muhábbot goré, tar foti emon muhábbot foida ó, tar cehera zotodin no sa, totodin monor mazé ocánti zaher ói táke. Tar cehera soónor fore tar monor acá, dilor acá fura né náki no fura? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hadisor modde asé, tinnán jinisore toratorittún toratori céc gorí diba, deri no goríba. Ere bútore ekkán óilde, maiyafua zodi biyar boyos óiye de óile, toratori maiyafuare biya di félaibolla cesta goríba. Kiyá? Maiyafua biyar laikká ónor fore, maiyafuattú uggúa morotfuare fosóndo lage, morotfuattún uggúa maiyafuare fosóndo lage. Maiyafuattún fosóndo lage de morotfua íba zodi koalor mazé nosib no de óile, maiyafua íba eddin na eddin hoito fáñci rosi golar mazé dhulaibo. Ar na hoi maiyafua íba somazor mazé zenar rasta kúlibo né náki no kúlibo? Etolla hoódde, fordanocin ma boinain ól, zarattún fuain boro óiye, juan óiye, biya dibar thaim zodi óiye de óile, sorkaror obosta buzí, hálot buzí, morotfuar boro hálot buzí, morotfuar obosta buzí, toratorittú toratori juan maiyafuaindore biya de félo. Kiyá? Íbattún en uggúa manúicor cehera bar bar zehénor mazé bacé, en uggúa manúicor muhábbot kolbor mazé bar bar dakka de, ze muhábbotor manúicor cehera saibolla azzú lagi giyói. Mobailot saile ham nor, face to face, cehera cehera saibolla buliyóre dilor mazé ekkán boro tomonna giyói. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor kolbor bútore mar muhábbotor tinaró, babar muhábbotor tinaró, dada dadi, nana nani, fuaindor zamai bou, bou zamair muhábbotor tinaró, añí edde onor kolbot zodi nobir muhábbot zodi beci óiye de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir cehera keéne saiba, yián kolbor mazé tomonna foida goró. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi zehétu duniyar mazé nai, Allar nobi koborstanor mazé soli giyé, kintu koboror bútore ziyañta asé. Nobi zehétu nai, nobi no táke de óile onottún Allar hañsé dua gora foribo. میں دور ہو مجبور ہو اے سید عالم، میں دور ہو مجبور ہو اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو۔ Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir muhábbot kolbor bútore táke de óile onottún zoban dara Allar hañsé hoón foribo, tomonna muhábbot zahér gora foribo, Allah. Ai Allah, nobire to dekíbar cúzuk no óiyo, ze nobir uore andaikka la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ai Allah, onore no deki onore mukosto iman ainní. Nobire no deki nobire mukosto iman ainní Allah. Ai Allah, cópno zugot óileyo nobir didar ekkán hásil goríbolla cúzuk gorí do. Hoóñtte kiyamot kayem óibo, hoóñtte jonnotor bútore deká óibo. Ai Allah, añár mone no mane de, ze nobirore, andeikká nobirore iman ainnílam Allah. Ze nobi jahiliyotor zomanar jahalotore dur goríyore hedayotor rasta bair goijje, e nobi íbar cehara hondilla cúndor óibo hoi no fare. En hoi hoiyore Allar auliya keram ókkole Allar hañse hañdito, "Ai Allah, one añárar ekkán nobir cehara ziyata saibar cúzuk no óileyo, añárar ekká cópno zugor mazé ekká nobir cehara gán ekká mulakat gorai do na, subhanallah." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, auliya keram ókkole Allar hañse beci beci dua ókkol gorí, durud corif fori fori ore gúm zaito, fordanocin maa boináin ól. Nobir muhabbot zodi kolbor bútore beci zomaiyo de óile, nobire saibolla arzu lage de óile, uggwá durud corif beci beci foriba. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قبر محمد في القبور. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قبر محمد في القبور. Akabirin hozorot ókkole formar, honokiyóttu nobir muhabbot zodi dilor mazé beci táke de óile, e durud corif zodi beci beci fore de óile, Allah ekdin na ekdin manúic íbare cópno zugor mazé nobir cehara dahái dibo, alhamdulillah. Ó bála kismot maiyafua morotfuain, somazor mazé bohú nekkar maiyafuain, bohú nekkar morotfuain Allar nobire saibolla arzu goitte goitte Allaye cópno zugor mazé dehá diye né náki no de? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobire zodi honokiyó cópnor mazé deikkó de óile íba bastob Allar nobi. Allar nobir bed dóriyore, ban dóriyore bóle, cóitane honodin cópnor mazé manúicor samne ai no fare. Allar nobir en ekkán takot, en ekkán pawar. Allar nobir nokcá dóriyore, cóitane nobir nokcá diyore hono manúicor samne zai no fare, alhamdulillah. Tóile zarar samne nobi hoiyore cópnor mazé deikkó, bastobe nobire cópnot deikkó. Añárar buzurgiyane keram ókkole, tojrobakar ókkole formar, Allar nobir hadisor rucnire samne dile, ze nobi Muhammadore zodi honoke ekbar cópnot deike, Allah taala manúic íbare jahannamor oinot no zolaibo, alhamdulillah. Tóile Allar nobire saibolla tamanna goille ki asé ze? Faida asé. Allar nobire soyong cókke dekíbar cúzuk no tákileyo, añí done cópno zugot dekíbolla zodi tamanna gorí de óile, e durud corif ziba fat goijjí, durud corif iba one foron de óile, Allah taala onor hine hayator mazé Allaye onore ekbar óileyo ekbar cópno zugor mazé dehánnan sombabona beci. Ó bála kismot maiyafua morotfua, ziba Allar nobir cópnor mazé ekbar deikkó, tuáñr kualor mazé ful fuçai felaiyó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaré hoó foribó, "Ai Allah, Allar nobi zeno koborostanot zaiyore, koborostan mazé Allar nobi borabor zeno sáhaba feresta ókkole foóñsai de." Ó duniyar musolman ól, Allar nobire hoó foribó, "Ó nobi Muhammad, añí beci dure, onor loire añí beci dure ói giyói. Hoçé Saudi Arob, hoçé Bangladec, hoçé Bormar zomin, hoçé Arakan. Allar nobir dec bohú dure, bimanot sorile 6 gonthá, 7 gonthá foijjonto bimanot sora fore. En en dec ókkol asé, Allar nobir kobor ziyarot goráibolla 15-20 gonthá foijjonto bimanot sora fore. Ó Allah, añí to dure fori giyói Allah, nobir muhabbot kolbor bútore Allah. Ar hotodin foijjonto sallallah, sallallah, sallallah hoi zibon haçaiyum? Ai Allah, one añárar nosibor mazé Allar nobire no dekíleyo, Allar nobir rouzai mubarok funa, Allar nobir rouza mubarok borabor ziyarot gorer, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Allar nobir rouza mubarokor koborstanor samne zai zeno Allar nobire salam zanai fari. Ai Allah, sara duniyar musolmanore ekbar óileyo Mokka Modina ziyarot nosib gori diyo. Allar hañse hoi ki gora foribo ze? Dua gora. Kiyá? Ibá óilde musolman dormor sobsaite cúndorjo manúic. Musolman dormor maze sobsaite cúndor Allar nobi Muhammod. Allar nobi Muhammodor tún aró pitibir zominor maze cúndorjo ar kiyó nai. Tóile ibá zodi beci cúndor ódde óile, añí eddonottún añárar fuaindottún aró beci mahbub cúndorjo banai lowa foredde óile, tóile beggúnottún aró cúndori, cúndor, cúndori maiyafua duniyair maze ibáre saibolla añí 15 thikol, 14 thikol córno kissú no sair, fáñt fáñt di felaidde, mela no sair, ki hoó de, mogoriya hábar, kaferore hábar, mucrikore hábar, munafekore hábar, ducmonore hábar, beggúnore hábaiyore naloi zargói de, ó mahbubar ceheragan kibáfe toratori sai faijjum. Duniyar cúndori maiyafua, duniyar cúndor manúicor cehera saibolla nizor compot zodi beggún biyai gorí di felaidde óile, hóros gorí felaidde óile, Allar nobir cehera zodiyo ziyata dekíbolla cúzuk no óileyo, koborstanor bútottún no dekíleyo, Allar nobi to añárare dekér. Allar nobi zeén añárar hóbor zane fán, Allar nobir durud córif fori din zeno Allar nobi fúne fán. Allar hañse dua gora foribo, Allah, dilor maze ar hono tomonna nai, zibone ekbar óileyo nobir rouza mubarokor samne foóñsibar cúzuk do. En hoi Allar nobir decor maze zaibolla, cehera no dekíle, koborottu dekíle dekí fán lagibo de tolla, beggúnottu dilor maze sara duniyar muhábbot ola jinisottu aró muhábbot beci ówa foribo náki no foribo de? Kintu Robiul Awal mac céc ói zargói, bedati óle jocne zulus goilleyó, Ide Miladun Nobi goilleyó, añára zabanottún ekbar durud córif foribolla de ki nai ze? Toiyar nai. Tóile keéngori añárar dilor maze muhábbot asé, ekká sinta gorí só. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dinor maze hompokké uggúa maincóttun, ebba homot uggúa maincóttun 10 bar durud córif fat gora foribo de hobar? Eçe ebba asan só yar na, fañs ottó nomaz foille eçe hobar óiye? Eçe fañs bar óiye. Abar ete ete one zodi zoban dara hoón de óile eçe fañs bar óiye, nomazor baade baade ebbar ebbar hobar óiye de. Ar zara nomazor fore sunnotor ehtemam asé, ítarattún ar nomazor baire ar fora foribo né hono 10 bar furaite, eçe bútore óiye. Nofol foredde óile eçe ar ebbar ebbar bari giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi sara duniyaittún aró, sara duniyar maze zedún jinis asé, ín beggúnottún aró mahbub ola jinis ódde óile, cúndorjo jinis ódde óile, Allar nobir muhábbot sara duniyar muhábbotottún aró beci gorí zodi zoma foredde óile, Allar nobire dekíbolla añí eddoonor kolbor maze ekka ekka torof táka foribo né, náki beci torof táka foribo? Etolla hoó foribo, میں دور ہوں مجبور ہوں اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو۔ Ai Allah, Allar nobire dekíbar cúzuk no far, dec to beci dur ói giyé Allah. Cópno zugor maze ekbar óileyo Allar nobir abas san ekka hanor maze foóñsai do. En hoi, maiyafua óilok, morotfua óilok, tomonna goredde óile Allaye zibone ekbar óileyo bóle cópno zugor maze dekíbar cúzuk gorí dibo, alhamdulillah. Tóile hono manúic, hono maincór foti acek ódde óile, mahbub bonda bondi boinné de óile, bonda bondi íbattún zibá mahbub macuk bonda otóba macuka otóba mahbuba maiyafua óiye de óile, íbare saibólla dilor maze ki ói ze? Tomonna ó. Yá yó, añára Allar nobire beci muhábbot gorí de óile, Allar nobire saibólla dilor maze ki táka foribo ze? Tomonna táka foribo. Farim né de ekkán amol? Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol óilde, Allar nobi duniyaittún entekal ói giyói, duniyar maze añí eddoonore amol batlai dibolla nobi nai. Allar nobire zodi añára beci muhábbot gorí de óile, duniyar hono manúicore zodi, hono maincé zodi muhábbot goré de óile, sadaron kissú duniyar kafer ól, yuhudi ól, nasarani ól, kiristani ól, Aññí edde onóre fuazzí ainde bed dóredde, sul háça, kiristan ólor moto sul háçedde. Ze somosto manúic ókkole kiristan ólor moto, Ronaldor moto sul háçer, manúic íba Ronaldore muhábbot gorédde yián buzá no zar né? Ze somosto manúic ókkole Messir moto genzi gat diyóre zibon háçar, manúic íbattún Messir muhábbot bicí asé de yián buzá no zar né? Zodiyó zobane one prokac no goilleyó, onor fucake, onor matá óite loiyóre théng foijjonto, one zobane no hoileyó, onor azai johare beggúne hoódde, one folana Messire, folana Ronaldore fosondo goró, nauzubillah. Duniyar maincé ekzone arekzonore muhábbot gorédde óile, íba zendilla endilla goríyore solibólla saá né náki no saá? Ó duniyar musolman ól, zodiyó bortoman zomanar mazé ekzone arekzonore Islam dórmor mazé muhábbotor nozore kayem sáde, muhábbotor nozore bondú bana de yián soli gileyó, agor zomanar añárar bafdada ókkolor etihas dekkí de, etiyaror muhábbot háibolla muhábbot no, sárto uddár goríbolla muhábbot no, bake bondhon bonibólla muhábbot no. Agor zomanar dustí gorín ekzone arekzonore Allar waste muhábbot goittó. Ehónor muhábbot iín sártor muhábbot. Hon somoi, hon surotor mazé ítare galaiyóre aññí tuáñgor bori faijjum, hon surotor mazé ítare bail di ítar mal doulotor mazé uggúa aññí théng golai di faijjum, aññí yó bák boni zai faijjum, hon surotor mazé ítattú ekkán jinis uddár gorí faijjum, ehónor iín óilde moksodi, moksodi muhábbot. E hottú buzá zade hoittó né? Duizone muhábbot gorér, "Wa rajulun tahabba fillah." Kiyamotor maçor din sát prokaror maincóre sáyar tole, Allar arcór sáyar tole zaga dibo, ze somoi honó ki no tákibo ze, sáya no tákibo. Eçé ek prokar hon tará ze, ze somosto manúic ekzon arekzonore Allar waste ki goré ze, muhábbot goré. Allah e duizon maincóre bóle kiyamotor maçor din Allar arcór sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. En hoiyóre ekzon arekzonor sáte ki goré? Muhábbot goré. Ehón ítarar iín ki Allar waste muhábbot? Náki honó ekkán hásil goríbolla muhábbot? Iín hottú buzá za hoittó né? Ítara zeénte dunúzon biya cádi gorí, ekzonottú morot fuain, arekzonottú ki fuain? Maiyafuain fuain. Ebar ekzone arekzonor zerfare ki diyé? Prostab diyé. Ítara morot fua hala, zerfua ki asé? Cúndor asé. Otóba zerfua hala, morot fua cúndor. Ítara dunúzone cesta gorédde, halawa cúndor gorí prostab diyé. Abar ítarar mazé hoódde ki, dustogiri yián ekkán alada mosola. Abar añáro cúndor zerfua tuáñra halawa, hala fualla soódde óile yián keéne diyum, yián to honó dustilla honó ki nái, somporko nái. En hoiyóre Allar hókum no accíl, honó ki no óiyo? Biya dela no óiyo. Ama biya dela no óiyo de no, biya dela bondo óiyo de no, biya dela haça giyé de no. Yián to óide 18 bosóror muhábbot ziyán asé, yián haça giyé, Allahu Akbar. Héndilla cúdu ekkán mesal no, házaro mesal onor dandak bandak sailé one dekíba. 27 bosór, 28 bosór foijjonto ekzon ekzonor ekkán honó ekkán jinis félai no há. Biya cádir mosolar mazé zaiyóre zeéñtte feñs uggúa lagai diyé, tohón biyan toi dilore muhábbot sóri giyé. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ebar onorattún buzáile akol tákile hoón to, iín ki Allar waste muhábbot náki sárto uddár goríbolla, sárto hásil goríbolla muhábbot ze? Etóle mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar maincé ekzone arekzonor foti muhábbot zodi óiye de óile, íba zendilla gorí soler, muhábbot gorédde, íbayo endilla gorí solibólla saá né náki no saá? Bondúye zendilla thikka matát diyé, bondúye zendilla foóri matát diyé, bondúye zendilla jubba finde, muhábbot goré de bondú íbayo íbar moto cókol ektiyar goré né náki no goré? Añár modorasar rumor mazé uggúa mazur fua cúndor gorí áñçibar cúzuk no fa, maar gorbóboti óite loiyóre, maar gorbóttun óite loiyóre át théng musára uçí no faittó, lorasora gorí no faittó. Maa bafe formadde, fua íba zeto boro ór, aste aste ekka ekka áñçibar cúzuk ór. Íte ehóno fakkái fore, engori engori áñçibar cómot fakkái fori zagói, fori matá façi zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, fura somazor mazé, modorasar mazé honó kiyóre muhábbot goittó no. Añár rumot zaiyóre aññí zennor mazé neçi, iyór mazé neçi táke. Hoóde bóle górot zai, hoóde íba añár bondú. Íte mazé mazé góttu mobail ane, keéne keéne mobail loi aizagói. Áto behá, théngo behá. Íte mobail sibide ki diyóre? Théng di. Ki di? Théng diyóre mobail sibide. Ehón Keéne keéne mobail aní, théng edda tengori dóri sóbi gorí félai añáre dhákot tulé. Yían górot loizaiyóre TikTok sári diyé de, ibá óilde añár duniyaitó bondú, ahératot bondú. Ibá añár duniyaitó bondú, ahératot bondú. Mere muhtaram dustó buzurgó, onorare góthona e jiníccán buzáibolla saidde, kéyal gorí fúinno, mere muhtaram dustó buzurgó. E mazur fua ibá añár kelasor mazé zaiyóre, kelas zetukkún céc no óitukkún boi táke. Kelas céc óile añáre golat dóriyóre áñce mate, aññí zendilla fori berai, maadde bafottún hañdi hañdi endilla fori zurai berai. Aññí zendilla jubba fori, baf hólibá bafor hañsé zai hañdi hañdi rasta faraite hoctó ó. Amburi amburi rasta faraiyóre, bafor duanot zaiyóre, barbar zai bafottún aññí zendilla jubba fori, endilla jubba silai félaiye. Aññí zendilla sandal findi, endilla sandal silai félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí zendilla thufi fori, endilla thufi silai félaiye, thufi kini. Cúndor gorí fuain zará madrasar mazé onorar fua saol madrasat foraleká goré, ítarar hañsé zaiyóre, mufti sáb huzure zendilla gorí fori bera, añáre ekká endilla gorí fori berai do. En hoi fori berai jubba findi, ebbe mosjidor or hatar zaiyóre tíyagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, ítar dilor mazé añár muhábbot goille de tolla, íte aññí zeén gorí soli, aññí zeén gorí ore áñci, zeén gorí mati, zeén gorí áñçi, aññí zennín findi, aññí zennín fucák banai, ítar dilor mazé muhábbot dhúkke de tolla, íte yó añár moto nokcá aikke né náki no aikke? Duniyar mazé zará Yuhudi Kiristan ókkolore muhábbot goré, kissú maiyafuain ól kemfor mazé foijjonto, geramor mazé to asé de asé. Zará yunivarsiti, kolejor mazé zará foraleká goré, kissú kissú maiyafuain ól nok saile Kiristan ólor moto lamba lamba nok. Nokor mazé omuslim óle zendilla nakfalic laga, endilla musolmanor maiyafuain diyo nakfalic laga. Otoco córiyotor mosola, nakfalic zibá hoó, ibá bóle sokto, ibá ek dóronor rong, ibá moódir moto noó, ibá nok diyóre kútthar de óile, tel diyóre tuler de óile, songká songká uçí zagói né náki no zagói? Ze jiníccín uçér de yían dahá za, tulibar somot mazé dahá za, dholibar somot mazé songká songká uçér de dahá za. Ozu bana de, muk óite loiyóre, át óite loiyóre, théng óite loiyóre, matá óite loiyóre. E sairgán azaye ozu, ozu bana de sairgán zagar mazé zodi jiníccín boijjé de óile, zetukkún tuli no félo, totukkún foijjonto onor ozu sóhi óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, decót tákite decóttun aiyónor fore onor zeto honókiye hoóiya nái, cúndoijjo sóiya asé. One maiyafua cúndoijjo daháibolla lamba lamba nok diyóre, nokor mazé nakfalic lagaiyós de maiyafua, tui nakfalic lagaiyóre zetodin nomaz foijjós, totodin tor nomaz sóhi no. Ó morotfuain ól, tui walingor duanor mazé haz goittó laiggós de, tui endilla garir duanor mazé haz goittó laiggós de, rongor duanor mazé haz goittó laiggós de morotfua. Rong besa kina goríbar somot mazé, garir mazé rong lagaibár somot mazé, duanor mazé rong lagaibár somot mazé, tor átor théngor mazé, mukor mazé rong bazer né náki no bazer? Rong ibá endilla goríyore, nok diyóre tulito sailé songká songká uçé né náki no uçé? Tel diyóre dholodde óile songká songká rong uçér de yían dahá zar né náki no zar? Rong zendilla thaith óiyore falasthikor moto sokto ói táke, endilla nakfalicor moto zendilla rong ó maincór gaat baze. Ó duanor mazé sóori goródde morotfuain ól, malik ól, kormosari ól, onorar hátor mazé ze zagar mazé ozur faní fora fore, zaga inor mazé zodi endilla rong boijjé de óile, ze rong dahá za, dóra za, hé rong yían zetukkún tuli no félos, totukkún foijjonto tor nomaz sóhi no óiyo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, e jiníccán buzáibolla sair, Yuhudi Kiristan ólore fosondo gorédde, muhábbot gorédde yíanolla, tará zendilla gorí nakfalic de, rong laga, endilla gorí nakfalic der né náki no der? Tará zendilla sulore lamba gorí ronge rongin goré, añárar maa boinain ólo telibicónottún sai, Yutubottún sai, Fesbukottún sai, endilla cúndoijjo ektiyar gorér né náki no gorér? Ó fordanocin maa boináin ól, bohú góror mazé maiyafuainde maa bafe hoós silai de de kini di diba fosóndo no lage. Zamaiye kini aní diyé de bazaror sera cúndor hoór. E maiyafua bouwóttun góror mazé anonor fore rong íbar fosóndo no lager. Kintu maiyafua mobailor mazé saite saite, mobailor mazé dekíte dekíte, ze rong bicí cúndor lager, ze ronge nayikare bicí cúndor lager, nayikire bicí cúndor lager, ektarore ze ronge bicí cúndor lager, ektisore ze ronge bicí cúndor lager. Maiyafua morotfuare, kiristan maiyafua morotfua, kafer maiyafua morotfua, hindu maiyafua morotfua, filim goredde, dizain dizain cúndor cúndor hoór findedde, cúndor lagedde. Aññí donor bibi aindóttun hoór íba fosóndo gorí, zamair hotá no maniyóre, marketot zaiyóre otóba maincóre thiañ diyóre, kiristan ókkolóttun gat diyé de cúndor lagedde, hoór íba góror mazé aníyore sílaiyóre gat der né náki no der? Ó musolmanor maiyafua morotfua, zattú zare fosóndo lage íbar córilor mazé, íbar gaar mazé zendilla hoór, íbar gaar mazé zendilla lebas, íba endilla lebasdari bone né náki no bone? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir zodi añárattún bicí fosóndo lage de óile, zoban dara hoilé no óibo, amolor dara aññí donottún prokac gorí, zahér goríyore za dolil deya foribó. Allar nobire cúdu zoban dara muhábbot gorí de no, Allar nobire añára amolor dara yó muhábbot gorí, alhamdulillah. Allar nobi ze fucák foijjé, ó maa boináin ól, Khadijatul Kubra, Fatema rodiyallahu taala anha, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, nobir bibi óle ze torika loiyóre hoór finde, sahaba keram ókkolor maiyafuainde ze torika loiyóre hoór finde, nekkar maiyafuainde ze torika loiyóre hoór finde, aññí done zodi endilla nobi ólor hoóror moto, nobi ólor bibi ólor hoóror moto, zetodin hoór lebas matá óite loiyóre théng foijjonto fucák endilla banai no fari, ó maiyafua morotfua, tui zobandari sunni, tui lebasdari sunni noó. Tui muhábbot deháile yó, eéñte sorainna muhábbot dehódde, urainna muhábbot dehódde. Onor foti Allar nobir muhábbot nái, onottún Allar nobir foti bálobaca muhábbot nái. Muhábbot tákito tui maiyafua hát baitta hoór findi findiyóre furuc fuaindóre dhuáñ dahái no faittí. Ó musolmanor morotfuain ól, tuáñttu zodi Allar nobir muhábbot bicí gorí tákito, one baitta baitta hoór findiyóre mosóidot ai nomaz fori no faittá. Ó musolmanor morotfuain ól, monor mazé agát no aníba, monor mazé fes no aníba, hoctho no aníba. Waez óle waaz sobicor mazé bout kessúr mesal ókkol onorar mukámuki óibo, onor gat foribó, onottún kúci lagibó, cánti lagibó. Monor mazé ferecáni anódde óile one Allar nobir hákiki ummot noó. Duc sára duniyar mazé honó manúic nái. Zodi ducor hotá yián zodi añár gaar mazé foijjé de óile, añáttu mone mone Allar dorbaror mazé mon sóço goríyore kolbore foriskar raká foribó. Ai Allah, asóle ki bastob hotá, Allar nobi zebábe lalon falon goijjé fuzzí aindóre, bibi aindóre, Allar nobir 63 bosóror zindigi, 33 bosóror zindigi, 10 bosór Modina zindigi, iín Allar nobi hon fucák findiyóre haçáiye? Aññí edde one zodi endilla fucák iín foriyóre zodi zibon haçái faridde óile, aññí edde onor kolbor bútore muhábbot asé de yiánor dolil, alhamdulillah. Faijjum né de incállah? Fucák, Allar nobi ze fucák foijjé, e fucák fori faijjum né de incállah? Ki hoó de, Mogor foijjonto, Moge foijjonto, Mogor mojlis zabi sommaze Allah baba zugat de náki no de ze? Buzái no fari Allah. Tóile buzá zadde Allah baba zugat diyóre mojlisor mazé zon, yián mojlisor adob. Buzái no fari Allah. Ekkán jinis buzáibolla saidde, yián tíaiyóre onoráre, onoráttu hon buzá no saiba. Allamba hoor findíyore mojlisot zon, tóile buzít faridde mojlisor ki ze? Adob. Ó bái, buzá aiccé né de? Noóile Moge foijjonto kiyólla allamba hoor findé ete, tarár kiyangor cómoi aile, fuzar cómoi aile, honó miting misil óile, eçé zon Arkanor boro boro neta ókkol ódde dahá zar aste aste, íni honó mojlisor mazé zabar cómoi allamba hoor findé né náki no findé ze? Ibá uggúa Mogor foijjonto torika. Moge foijjonto allamba hoor findíyore salihin ókkolor lebas, Allam ba hoor finon de yían buzíyoré nizor hátoré kúla rakón, yían ekkán gaddari de, boro ólor sámne, yían buzíyoré hátor surgirá foijjonto foriskar gorí dhákiyoré zanné náki no zadde? Tóile buzít faridde, mojlisor mazé zeto, mojlisor mazé zonor torika óilde hoororé ki finon ze, gúijja finon, allam ba finon. E intu hoódde, hoódde nomásor mazé endilla hoor findi aibá, ze hoor findíle mojlisor mazé zailé ki no lage, aif no lage. Ói buzái no farim Allah. Nomásor mazé hondilla hoor findi aibá, óloidda né, allam ba né, áttheng beráiya né, óloidda né, hala né, ranga né, Kuran hádisot nái. Nomásor mazé hondilla fucák óibo, yíanor torika dahái de salihin ókkolor lebas, nekkar maincór lebas, hé, ze lebas findíyoré mojlisot zailé mojlisor mazé aif buli mone no goríbo, endilla fucák findíyoré zadde óile íbar nomás sóhi. Tóile añára buzídde mojlisor aif no de endilla fucák ki ze? Allam ba. Ó bái, ki ze? Allam ba. Kintu hoódde nomásor mazé tuáñra allam ba hoor findi aiyó, át baindha hoor findi no aiccó. Duniyabi maincór mojlisor mazé zabi cómmare zodi allam ba hoor findi za foredde óile, sára duniyar badcá ókkolor badcá íbar mojlisot aite, íbar sámne aite, Allah pak Robbul Alaminor sámne aite, aññí edde onottún hoor ítarattún aró lamba diya foribó náki no foribó de? Te añára baiththá hodin osóitte aiyé de. Añára fotowa dórai de hodin mokruh náki mokruh tahrimi hoziya soli zargói. Mobailor mazé añár loi hoziya dite moloiyol hodin, í hoçé faiyum de, duzur hodin hon kitabot faiyum de. Otoco ín beggún kitabot asé. Uggwá manúic honó bicói loi stadi goillé, mutala goillé, beggún faiba. Añára e level loi stadi gorí de, mutala gorí de, beggún asé, beggún dekír añára honnot asé de yían. One levelot lami zon goi, aste aste faiba incállah. Ar uggwá manúic aijja prai 2 háfta foijjonto ói giyé. Huzur, maiyafuainde sóori goillé fañssán córaiyot asé, hoódde sóori ín hálal óibolla. Kintu to one ekkán na mojlisor mazé boyan goijjó. Aññí eçé boyanor mazé eén hoiyí dibo, bibinno zagar mazé. Fañssán to duror hotá, ekkán córaiyot zodi mani farodde óile tuáñr fuain índore tuñí gola gola bar gorí nelai di hamai hái fariba, eén hoiyí dibo. Huzur, one fañssán córaiyot hoiyum de, eçé ekkán hoiyó na, asser gán ekká gorí meherbani gorí hon kitabot asé ekkán añáre dahái dibo na. Íba to zorurot lage de budi riya. Aññí íbar ín dahái dibolla to cómoi no faidde endilla dua din. Toó aijja biccór mazé fistá nombor sóho, háciya nombor sóho, fotowa nombor sóho, beggún íbar hañsé foóñsai di. Aijja imam sáb né, hodó huzur imam sáb. Mutala gorí gorí ek din lagilé 2 din, ek háfta lagilé ek háfta mutala gora gorí, zeno manúicottú búl no buzé, maincóre buzái diyar táke de Muhammad. Ar tuáñrar eskal no óibo. Tóile kissú elóm asé de, moloi biccór mazé one moloi fonná fori félaiyon, eçé faitan no fonná ín. One zate mutala goríban, stadi goríban, eçé ekkán, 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 ekkán fonná ín aibó. One 10 kelas foitté laiggón, 10 kelas fonná foijjonto eçé bout jinis one no fonda asé. 10 kelas fori zate one kolejot zaiban, eçé ín beggín faiban. Kolej foijjonto eçé bout fonná no fon, kitab fodún kini ainnon, omuk leikké, omuk giyani maincé leikké, omuk duniyar boigyanik maincé leikké, añçiwala maincé leikké, kitab ín kini loi górot aiccón, eçé foribólla, mutala goríbolla cómoi no fon. Górot boóibe zette onor grontar mazé, onor laibrarir mazé boóibe zette one mutala goríban, ín beggún ekkán, ekkán, ekkán faiban. Ín zette abar maincór sámne boyan goríbo, 10 kelas foijjonto hodún hon kitab to dai, hot kitab beggún e matáttu gule e matát neeli giyé, honikka no failam. Ín eçé fade fonná no ze. Añára Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibnu Majah Córif, kura 10-12 hádisor kitab añára beggún fori giyói de. Eçé eén eén kissú fonná, ziín añára honódin no dekí de, endilla fonná ín eçé no ane de, ín oinno kitabot asé. Etolla kitab mutala goille beggún fa za, ín mutalat lamile aste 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 beggún muúntu onottú foribó. Duniyar kafer ókkole zodi át guri zodi tarár mojlisot zait fare de óile, uijja zonnán zodi tarálla aifot de óile, añára eçé uijja aiyé de enkala aij noito mosjidor mazé. Etolla bazi ól, Allah Kuranor modde formar, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ó boni Adom, musolmanor maiyafuain morotfuain ól, خذوا زينتكم عند كل مسجد. One ziyán mazé nomaz foriba, nomazor zaga yíanor mazé one cúndoijja lebas loiyóre nomaz foitto zaiba. Ki lebas ze? Cúndoijja lebas. Cúndoijja lebas diyóre nomaz foitto zaiba. Ó musolmanor maiyafuain morotfuain ól, át baiththá hoor ínoré añára cúndoijja lebas no hoi. Añárar bái boináin ókkole, zun báiyain ókkole át baiththá hoor findi aiccé, ín eto gorom lagedde finde, otóba estailolla finde, otóba cúndoijjalla finde. Bad baki nomaz foribólla onottún matát raká foribó. Nomaz foribólla e lebas ín salihin nekkar ókkolor lebas no. Nekkar ókkolor lebas, nekkar ókkolor fucak óilde átor surgira foijjonto gujja. Duniyar mazé zedún alem ól deikkó, onor nizor sóke deikkó otóba no deikkó, dhoóñr dhoóñr alem ól, ulamaye keram ókkol, tobligi boro boro sáñti ól, murubbiyane keram ókkol, dhoóñr dhoóñr alem ól, honódin át baitta kurta honódin deikkó na onora? Tóile buzá zadde nekkar maincór lebas át baitta no, át lamba. Kuranor mazé ar hadisor mazé, Kuranor mazé hoóror cúndoijjo ektiyar goitté hoódde óile, hadisor mazé nekkar maincór fucákore fulu goitté hoódde óile, aññí edde one nekkar maincór lebasore fulu goitté zai, nekkar maincór lebas zendilla endilla fintó zaidde óile, nomazor mazé át lamba hoór fiñdá foribó né náki no foribó? Etolla hoódde fordanocin maa boinain ól, nekkar maincór fucák sára nomaz foijjó de óile, zodiyó nomaz óibo, kintu nomazor sóab kamel no faiba. Nomazor sóab ki no faiba de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ól, ekzone arekzonor foti muhábbot ódde óile, mahábub manúic, macúk manúic zibá zendilla gorí sole, ze lebas fiñde, e lebas ín manúic íba fiñde né náki no fiñde? Yá, yó añárar dilor mazé nobir muhábbot zodi táke de óile, Allar nobi ze lebas diyóre, ze fucák diyóre soli do, aññí edde onottún endilla lebas diyóre, fucák diyóre sola foribó né náki no foribó? Foribó náki no foribó ze? Ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobi ze torika loiyóre soille, ze lebas fiñde, lebas ínor nam óilde sunnate nobowi. Lebas ínor nam ki nam ze? Sunnate nobi, nobir sunnot, nobir sunnot, nobir sunnotor bailla torjoma óilde Allar nobi ze fucák loi soille, zeéngorí háiye, zeéngorí háitte, aññí edde one endilla gorí añçon, engorí ore solon, endilla gorí fiñdon, yíanor nam óilde nobir fucáke fucáki óizon goi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bohú maiyafuainde rastattún añçi zaibar somot íbar burhár mikká saile, endilla burhá no ammazan Aicáttu accíl, no Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anháttu accíl, no Hozrote Fatema rodiyallahu taala anháttu accíl, no agor zomanar muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkolor bibi ókkolottún accíl. Ín ekmatro maiyafuar cúndoijja onuzai cúndor fucák rastattún kini loiye, duanottún, bazarottún zaiyóre kini loiye. Ó fordanocin maa boinain ól, hás gorí ore burhá hoóde jinis yían, burhá yían ekkán manúic ókkolor amanotore rokká gorónor ekkán dhal, manúic ókkolor amanotore hefazot gorónor ekkán dhal. Amanotore hefazot goitté hono hono cómoi mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one ek zagattún arek zagar mazé thiañr bosta loi zair. Bengkottú kissú maincé thiañ súrai abiccór mazé. Ibá ín zodi estail uggúa bekor bútore golai anédde óile, súrai aiyé dekédde óile, bek íba súrai loiyóre thiañ tákileyó no tákileyó bek cúndor de tolla loiyóre duñr maribó né náki no maribó? Tóile íbar bekó céc, thiañyó céc. Etolla zará salak sotur manúic ól accíl, Arakanor zominor mazé bengkottú thiañ súrai biccót, Bangladecór bengkottú thiañ súrai biccót, eén uggúa hoilla boriyóre thiañ ún ane, sádaron maincóttu dekíle íba thiañr hoilla no, íba uggúa sata sutar hoilla. Endilla mone goré fán, manúic íbar kimoti jinis ínoré bekimoti jinis loiyóre gúri der né náki no der? Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua hoóde íba bicí kimoti, ó ma, ó fordanocin maa boinain ól. Onora bicí kimoti, bicí híra johárottin aró, córno sáñdittin aró bicí dami, motittin aró bicí dami. Onora dami de tolla, dami hoór diyóre berai zodi rastattún añçodde óile, ó bek loi zaile zendilla bekó zaiboi, córno yó zaiboi. Yá, yó onor cúndoijja fucák farai zodi, cúndoijja fucák zodi beraiyóre zodi rastattún añçon de óile, e duniyar manúic ókkole dekíyore, Onor cúndoijja nosto, onor fucák nosto goríbo. Etolla maiyafua dami, thiañr buska dami, bedami jinis loiyóre maincór sókot noforé fán goríyore górot loiza foré, marketot loiza foré. Yá yó maiyafuain dami de etolla, maiyafuaindóre bera bictór mazé dami hór no beraiyó, maiyafuare cúndor no lage de, sók no za de endilla burka berai diyó. Uggúa maiyafua zodi duniyair mazé ehón kissú maincé burá buri loi hodún burka fore diya. Buijjó né ze? Endilla burka zodi uggúa juan maiyafua findé de óile, maiyafua íbar foti rastar mazé 10 zon manúic tákile homot ancto zone no saibó. Hozon? Homot ancto zone no saibó, fóñta buri, en hoibó. Tóile mulot asóle burkar moksód óilde yián, burka endilla findón, ze burka dekíle, dekóiye, dekíbar cómot íbar sókor mazé muhábbotor nozor no za fán burka yiánolla fida goré de. Kintu añárar maa boináin ókkole yá burka banaiyé de, saito mone no hoó de, bodda íbattú de saito mone hoó. Burá maincór de dekíyore zil sumodde asé, hái re, ki goillám añára. Burá maincé, zibár bútore kissú nai, íba ódde dekíyore fissá firi sar abar. Íba ódde dekí fissá, toi zuane firi no saito né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, en fucák foriba, ze fucák foille onor kimoti jinis nosto no, onor kimoti jinis dóngco no de endilla fucák findiyóre zibon haçaiba. Onottú mone gora foribo, ammazan Aicáye ó burka endilla gorí findil falla. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha fucákore endilla findil falla. Hadisor modde asé, Allar nobir bibi ain óle sahabaye keram ókkolor bibi ain de fucákore tight fit fucák no foitto, óñc dulainna fucák foitto, subhanallah. Ó maa boináin ól, kimoti zodi bointo mone hoó, dami zodi bointo mone hoó, aijja óite loiyóre bazarot zaiyóre cúndor lage de, durottún muhábbot lage de endilla burka kina bad do goi. Tohón Allah onor córno, sañdi, híra, mutittún aró dami córil iyanore Allah kudurotor maiddome onore zotno gorí dahaibo, alhamdulillah. Etolla hoódde muhábbot lage de manúic íbar fucákore bálobaca foribo, fucákore muhábbot gora foribo. Aññí edde onor matá óite loiyóre théng foijjonto Allar nobire zodi muhábbot gorídde óile, Allar nobi ze hór finde, ze torika loi soille, aññí edde onottún e torika loi sola foribo né náki no foribo? Allar nobi matár mazé thíkka rakkíl né náki no raké? Thíkka rakí faijjó né incállah? Allar nobi matár mazé foóri rakkíl né náki no raké? Aññí edde one faridde óile foóri rakíyum, ar matár mazé gorom lagedde óile foóri kúli rakíyum. Ehón to añárar foórire cúdu moloi ólor fucák, cúdu amir sáb ólor fucák banai félaiye. Ar awam zará asé, student, school and college in zará asé, mastor ókkol asé, ítara honódin foóri bera ki lage? Corom lage. Otoco cárt findíleyo allam boile ki bera za de? Foóri bera za, honó osubida nai. Mosjidor bútore hone saádde eçé? Allah saádde tuáñre, duniyar maincé saádde no. Ói mosjidor bútore haré zaibolla aiccé de añára? Haré daháibolla aiccé de? Allaré daháibolla. Foóri rakíba, normal foóri loi nomás foribar cómot foóri beraibá. Foóri beraibólla jubba findá foribo de, zane ki ze? Foóri beraibólla kurta hámaha lazem buli táijjo né ki ze? Foóri beraibólla jubba kurta lazem noó. Kurta jubba foron sára yó one bal óliyo, awam óliyo, mastor óliyo, dhaktor óliyo, injiniyar óliyo ki gora za de? Foóri diyóre nomás fora za. Iín nobir fucák. Erfore át lamba hoor findón, iíno nobir fucák. Ki hoó de, añçu lama, nisfo sak foijjonto zon, iíno nobir fucák. Nisfo sak foijjonto nomás foribólla nai, osubida nai, zetún nomás foroni tor rakíban, erfore proyojon foroni kúli felon, osubida nai. Erfore sendal, Allar nobir sendalor bornona diyé de, kitab ola, óde Allar nobi sendal ekká gorí dhoóñr mikká sendal finito, subhanallah. Ki mikká sendal? Ekká dhoóñr mikká sendal finito. Kiyá? Hono hono somoi sendal zodi sóñço óiye de óile, sendalor fol murittún balu uçé. Ó bái, ki uçé? Balu uçé. Balu uçé de óile yián hoçé bore? Théngot bore. Théngot bore de balu uiththé de yián zodi nafaki balu zodi boijjé de óile, ibá yián loi mosjidor mazé aái nomás foijjé de óile, ibár nomásor mazé osubida óibo náki no óibo de? Mosjidor mazé hosra foribo náki no foribo? Etolla kitab ola lekédde, Allar nobir ziboni lekédde eçé, hoó de sendal kinile ekká gorí abar bicí dhoóñr no, buijjó né? Maincé háñce de ettór dhoóñr no. Áñçi beccór mazé bicí dhoóñr kinile thop, thop, thop matibo. Etolla maincé dekí háñcibo. Endilla dhoóñr no. Ekká gorí ore balu no uçó fán, fut no uçó fán, endilla gorí ore ekká gorí ócmikka saldar findon, yián Allar nobir sunnot, subhanallah. Allar nobir sunnot aró ki asé? Fucák ore dhul dhuliya findon, yián Allar nobir ki de? Sunnot. Yián aró thaith fuith findon ar bodi dehá za fán. Thaith fuith findon de, bodi dehá za fán, thaith fuith fent findileyó, hoor findileyó, manúic íbar córilor akriti bái uçé náki no uçé de, yián bóle ek dóronor karahat, ek dóronor mokruh. Betailla betailla mikká no lage ze. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobir fucákor bornona diyé de, Cámaile Tirmizir mazé Allar nobir dhul dhuilla hoor fintó. Subhanallah. Hoor, ki hoor ze? Ei de Amir sáb óle hotá hoor dhukai diyé de. Zun dehá zar, hozun Amir sáb ól notun notun juan juan ól. Híin óde thaith fuith hoor findi findi zibon haçe. Aijja Allar nobir muhabbot kolbor bútore dhukké, mukor mazé darir bunda giyói, ar córilor mazé jubba, céna ki no óiye de. Allar nobir muhabbot. Allar nobi hoódde, manúic íba zoban ebong fucák dara, lebas dara, manúic íba Allar nobir sunnotor bastobayon gorí deháiye, alhamdulillah. Manúic íbar laire Allar nobi cúfaric goríbo de. Hoón giyé de, duiyan, ek nombor mazé zibare muhabbot gorí íbar cehera saibolla tamanna goron, íbar sáñte didar óibolla tamanna goron, íbar sáñte mulakat óibolla, copno zugot óileyo mulakat óibolla didar goron, mulakat óibolla ki amol asé? Durud córifor amol, اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قبر محمد في القبور. Amol ín goille bhalobasar, muhabbotor manúicor sáñte ki ói za? Sakkat ó, didar ó. Dui nombor mazé óile, zibare muhabbot gorí, íbar fucákore muhabbot goron. Etolla Allar nobi formar, "المرء مع من أحب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí zar fucákore muhabbot gorí, gar mazé fucák tuillí, añí zar tufire muhabbot gorí, matár mazé fagri edde tufi foillí, añí zar céntar finda muhabbot gorí, endilla gorí céntar findi, zar añça muhabbot gorí, endilla añçí, Allah hoódde, Allar nobi formadde, manúic íbare, zibár jinísore, zibár córilore fúlo goijjé, Allaye íbare fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí edde zodi Allar nobir muhabbot kolbor bútore rakíyore, Allar nobi zeén goríyore aitté, Allar nobi zeén gorí finde, zeén gorí maitté, híin ekkán ekkán zodi añí edde nobir moto gorí solidde óile añí edde one Allah taala añí edde onoré yó nobi Muhammador fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Allar nobi bóle keéngorí añçíto hoitó fare na, Cámaile Tirmizir mazé formar, Allar nobi matare zukai zukai emmikká gorí gorí añçíto, subhanallah. Añárar dike feçar rong nelai din ói. Añárattú ehón ze feça aigiyói, buijjó né ze? Ki moloi ól hoó, ki awam hoó, ki daktor hoó, ki mastor hoó, hána ekká bála mikká óile, góror mazé ekká cánti mikká óile, boro górot ekká bála mikká óile, fáñt gorí feçot goi boi táke, ehón añçedde keéngorí engorí. Ar matare mikká goríbar, sinare mikká goríbar cúzuk asé né ze? Hádisor modde bornona de, Allar nobi keéngorí añçíto de hoitó fare né? Zendilla uggúa manúic tókottún lamibar cómot de nisor mikká lamedde óile manúic íba ekká ekká zúfaiya mikká lage né náki no lage? Yá yó Allar nobi añçibar cómot de ekká ekká ór mikkáttun nisor mikká lame fán zúki zúki añçíto, subhanallah. Allar nobi añçibar cómot de bóle mere muhtaram dustó buzurgó, zomine hóbor no faito, zominor mazé duppur duppur no goríto. Añí edde one zodi rastattún eká añçíleyó zomine awaz de né náki no de? Sahabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rasulallah, one añçibar cómot de zominor mazé bór no foró fán gorí kiyólla añçó hoiyó?" Allar nobi formadde, zominor meçi dehá zadde Allah taalar mohluk no né? Añí zodi dummur dummur gorí añçidde óile zomine duk faibo né náki no faibo? Etolla añí nobi Muhammode zominor mazé théng dibar cómot de ekká aste aste théng diyóre añçí de, subhanallah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir cáne cán ola boni, Allar nobir añçáye añçáya boni, Allar nobir tufi loi tufi findóya boni, Allar nobir jubbaye jubba ola boni. Ó musolman ól, Allar nobi ólore lot no fa, iman no ane. Nobi ólor fucák gaar mazé thattha gorí dile dók, muhabbotor sáñte dile dók. Allar nobir fucák gaar mazé diyé de tolla ek kaferor azabore Allah hálka gorí dibo, hoiyé né náki no hoó? Gótona no foró? Hé, nobi ólor fucák gaar mazé di saiyé dé. Kiyamotor maçor din bóle Allaye fucák íbar haróne íbare azab ekká ki goríbo? Hálka goríbo. Kiyá? Nobi ólor fucákot ki asé ze? Borkot asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الأبيض، يحب البياض. Allar nobi hár hálotor mazé sáda jinísoré bicí fosóndo goittó, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar mazé honó amol zodi no táke de óile, añára gunagar bonda, añárar muftiyane keram ókkolottún zedin óite loiyóre cíkka ín faiyí, añárar fokihul millat mufti Abdur Rahman Cáh huzur rahmatullahi alai, sára Bangladecór zogotor boro ekzon boro mafor mufti. Íbar age honó mufti, muftigiri din duniyar mazé dahái no fare Bangladecór zominot. Eto boro uggwá mufti sáheb, e mufti sáheb hala hór no findito, rongin hór no findito, matá óite loiyóre theng foijjonto beggún sáda fucák findito. Añára yó huzuror lebas onuzai, Darul Ulum Diyobondor boro boro alem ólor fucák onuzai, Pakistanor, Karacir, Indiyar, Bangladecór boro boro alemor fucák onuzai, añára yó Allar nobir silsila onuzai, añára yó sáda fagri, sáda tufi, sáda kurta, sáda genji, sáda longi ehóno foijjonto fori zai. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé añárattún nobiye fosóndo gore, Allaye fosóndo gore de endilla honó amol zodi no táke, ó Allah, Allar nobir fucáke fucák findi diyanor usilai Allah zeno añárare moidanor hácoror mazé Allah asan gore. Etolla ó fordanocin maa boináin ól, añára aij foijjonto añár bibillai añí zoto zura hór kinní, hala hór no kiní, hámaha hámaha sádar mikká maiyol de endilla. Sandal loi zaile sáda sandal loi zai, hór loi zaile yó sáda hór loi zai. Añár bibi sáda hór fonor fore eto fosóndo gore, oinno oinno hór 10 zura dile ze fosóndo goribo, tattún aró ek zura sáda hór faile fosóndo gore, alhamdulillah. Ze nize cesta goille górwalar endilla banait fare. Ebong añár górwalare, bouwore oinno hór findile zendilla cúndor no lage, sáda hór findile ettú beci cúndor lage. Sáda hór maincór sirot barai, surot barai, muhábbot barai. Sáda hór zar matát uiththé, Allar nobir silsila onuzai, nobi ól zebábe sáda hór finde, one yó sáda hór findon de óile, Allaye onor bútore nobir fosóndida jinis ókkol kolbor bútore, cehérar bútore ekkán ekkán ainte ainte Allah onore yó fosóndida banai dibo, alhamdulillah. Sáda hór findi faijjó né, incállah? Abar saiyó, beçiyaindor sáda hór findibálla fiçiba saiyó. Beçiyaindor fucák honó sáda no. Beçiyaindor fucák óilde óloidda, lal, endilla hór findonor hotá asé hádisor mazé. Buijjó né? Lal hór morot fuainde findon na mokruh hoiyé, fotowar kitabot asé. Lal thuthikka hór, óloidda thuthikka hór, endilla hór morot fuaindolla mokruh hoiyé. Buijjó né ze? Endilla hór maiyafuaindor hór en hoiyé kitabor mazé. Etolla rongin hór findonor beçiyaindore ejazot asé. Tobe ekká maze maze ekká sáda hór finde saiyó, ebbere asmanottú tullu gorí foijjó fare, ranir dhikká laibo, ebbere cúndor. Asóle maiyafuaindore sáda hór diye ki gora za? Cúndoijjo barai, sáda fucák diye cúndoijjo barai. Morot fuaindore gura tákile to sáda hór findat tákiba, incállah, ibar bútore ekkán sirot, surot, muhábbot foida óibo, alhamdulillah. Tóile ze zibare muhábbot gore, ibar fucáke fucáki bone, ibar lebase lebasi bone. Añí edde one zodi mattún aró, bafottún aró, dada dadi, nana nani, fuain somfottún aró Allar nobire muhábbot beci gorí de óile, Allar nobi ze fucák muhábbot goijjé, añí edde onottún endilla muhábbot gora foribo né, goi no foribo? Farim né incállah? Hoón ki zai duiyan? Arekkán hoi, hono maincé zodi hono maincóre muhábbot gore de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, muhábbot gore de óile, ezzone arezzonore muhábbot gore de óile, sur gorí sur gorí sóna but foóñsa né náki no foóñsa? No foóñsa? Góror mazé fiça banadde óile bandóbi bondúlla foóñsa né náki no foóñsa? Mobailor mazé hoódde házur fiça banaiyé dé, dúppac fiça banaiyé dé. Onollá buli feçor bútore no zadde, añí hoilla berai, gura fua uggúa diyóre áçai dir, one fotóttun faile loi felaiyó. De né náki no de? Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zare muhábbot goron, duanor mazé, bazaror mazé ibálla háçai de endilla ekkán jinis faiyé de óile, ibálla foóñso né náki no foóñso? Asóle muhábbot zodi goron de óile, asól muhábbot bondúlla manúic ókkole ekkán no ekkán jinis foóñsa né náki no foóñsa? Bondúr feçor mazé no golodde, bondúr muhábbote etólla gúriyóre rakí der náki no de ze? Ó bondú, tuñí zetún no aiyó, aññí etún háitam no. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onottún zodi Allar nobir muhábbot zodi kolbor bútore beci asé de óile, añárar bondú banai loi de óile, somosto duniyar beggúnottún aró fosondida banai loi de óile, Allar nobilla aññí edde onottún hádiya foóñsa foribó né náki no foóñsa foribó? Foóñsa no foribó ze? Hádiya foóñsa foribó náki no foribó ze? Ó duniyar musolman, nobi to nai. Nobi koborstanor bútottu sai táikke, añár ummot ókkole hone hontú Alla hádiya foóñsar. Allar nobi formadde, "من صلى علي مرة صلى الله عليه عشر مرات." Ono maincé aññí nobir uore zodi ekbar durud corif foredde óile, Allah taala manúic íbaré 10 bar rohomot formaibo, alhamdulillah. Ó duniyar manúic ókkol, Allar nobilla hono duu fiça fata foredde no, házuk fiça fata foredde no, bát fiça, duppac fiça, leza fiça, házuk fiça fata foredde no, onottún afel, angur, mosombi fata foredde no. Allar nobilla hádiya mani ki hoit faro né? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allar nobilla hádiya mani ze zoto fare toto beci durud corif foóñsaiba. Mone mone hoit faro, aññí durud corif foijjí de Bangladecor Baluhálir zominot, Baluháli kemp 2 mazé, Zumossorar mazé, omukor zagar mazé, Rohingya bazarot aññí durud corif foijjí. Allar nobi hoçé Mokka Modina, hoçé Allar nobi Modina Mokkar mazé cúi asé. Allar nobi borabor kene durud corif foóñsibo? Allar nobi hádisor modde formar, hono musolmanor maiyafua morotfua zodi durud corif bair goredde óile, zobanottún bair goribar fore fore en kessú feresta ókkol mukorror goijjá, thík goijjá asé. Feresta ókkole durud corif ín bole sorasori onor bafor nam, maar nam, onor nam, elakar nam, onor boyos hoto, one alem ne, mufti ne, muhaddis ne, mastor ne, daktor ne, injiniyar ne, ín beggún biodata detail soho Allar nobir rouzaye mubarakot zai foóñsai de goi, subhanallah. Etolla hono maincóttu zodi Allar nobir muhabbot zodi kissú fathai mone hoódde óile, nirobe nirobe boi boi beci beci durud corif foredde óile, Allah taala durud corif ín ferestar maiddome nobi borabor foóñsai de. Ín óilde bondúlla hádiya. Ki de bondúlla? Faijjum né de, incállah, durud corif beci beci fori. Ódin aijja to honobba honor muke muke dui ekbar fori, binno óite emon fora zaibo de, durud corif zibá namazot fori, hodún tibot fori, tibot bála gori no óiye de bozar asé. Etolla bazi ókkol, durud corif behagin foitto mone hoile fori no hoileyo, صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Be baiththá durud corif kitabor mazé asé. Buijjó né de? Muslim, Buhári Córifor mazé durud córifor bornonar mazé prai 20, 30, 40 durud córif asé, ér bútore ibá eggúa asé. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Hoto dhoilla durud córif asé, só. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسد محمد في الأجساد وعلى قبر محمد في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Hoto dhoilla durud córif ókkol asé. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. Iín hoto dhoilla durud córif ókkol. Allama Acraf Ali Thanobí rahmatullah alaih Fazaile Amalor mazé bout durud córif ókkol aní diyé. Allar nobir uore durud córif hoto dhoilla eriyé bout asé. Iín beggín mutala gorí, zattú ziyántu mone hoó yíantu durud córif foóñsat tákiba. Allar nobi, one Allar nobire bondú banai durud córif hádiya foóñsan de, Allar nobiyo duniyait dine faille, Allar nobi kiyamotor maçor din tuáñre dekí hoibo de, "Bondú, keén asó? Ó bondú, keén asó?" Eén hoilé dillán kúci óibo náki no óibo? Añárattú sawa fawa to yián. Allar nobire ekka dehón, dehón. Yián añárar sahida, sawa fawa. Etolla bondúlla ze jinis hádiya foóñsa, duniyar bondúlla hádiya foóñsaidde óile, Añárar zibá sobsaite boro bondú Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ibálla beci hádiya foóñsa foribó náki no foribó ze? Hádiya ki di ze? Arekkán hoi céc gorí diyum, cómoi céc ói zagói. Erfore sair nombor mazé óilde, ó, engori ki mate, no maitto, sá sai. Sair nombor uçíye mate náki ítara fúañr fúañr mate de malla. Sair nombor mazé ki hoitar no mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, bála gorí kéyal goijjó. Sairgán kintu beggún házira loiyum. Sair nombor mazé óilde ki hoitar ne? Duniyar bondúr bonnai zodi hono bondúye zodi hono duniyar mazé gorédde óile, átor mazé za asé ta loiyóre holla siri félai náki no féla? Har bonnai gorédde, har báiyor bonnai gorédde, har ducmoni hotá hoódde, har hóti goribi hoódde, onor bondú, onor bandóbir hotá, niforoti hotá, endilla ahanot aiyé de endilla, niforoti aiyé de endilla hotá, beizzoti aiyé de endilla hotá, one bondúr samne zodi boyan gorédde óile, onor dile honodin hono bordac goríba né? Ki no goríbo? Tui har bonnai goijjós de hoi, sendal loi sóraite saibo. Otóba kessú gorí no failleyó, sokore kundiyóre lal gorí óile, sendal ek kofi sóbi óile mari aibó, tui niki ar bondúr bonnai goijjós de hoi, gaçar duare far óite théng baibo dóri óile. Eilla goré né náki no goré ze? Ze zare muhábbot goré, zane male muhábbot gorédde, íbare zodi honokiyé bonnai gorédde óile, bodnam sóradde óile, íbar fisóne foron né náki no foré? Yá ó duniyar musolman ól, ó Arkanor musolman, Bangladecor musolman ól, sára duniyar mazé zeçé zeçé musolman óle añárar vidiyo saito laiggó. Onor dilor mazé zodi Allar nobir muhábbot zodi beci tákedde óile, hono manúic zodi nobir ore gustaki gorédde óile, nobir zodi cánor biyadobi hotá hoódde óile, nobir cánor biyadobi amol gorédde óile, nobir cánor biyadobi zodi hono toluwar dóijje de óile, nobir cánor biyadobi zodi hono ki zoban saladde óile, cúdu maramari no, córiyotor mazé hoódde, íbar loiyóre kotol goron nan wajib ói giyói. Ki ói giyói de? Zibá nobiré gustaki goríbo, nobir dórmo loiyóre thana késa goríbo, nobir dórmor kitab loiyóre dhoilla bodhoilla tin rastat boi, foñdot boi, moloi ól ín hoçé faiyé de, Amir sáb ól ín hoçé faiyé de, ó Amir sáb ódde moloi ól, Amir sábe moloittú cíkké, moloi hattú cíkké, Allar nobittú cíkké. Ei dui zatiyo manúicor amol loi zodi kutukti gorédde óile, óde manúic íba cóyong Allar nobir loiyóre kutukti gorér, óde ítar goddan diyan gorí felon nan wajib ói giyói. Zodiyó añára Islamik kanun, Islamik decót no óinor harone goddan loite ekká gorí dhor lage dir kiyá? Añí loi de ekkán né, ítara 18 zon bakini añí aiyóre loibo de añára 18 zonor 18 holla. Ei hísabe añára dhor no loi de. Kintu córiyotor masala, Islamik decót de óile, Islamik kantri ot de óile, nobir birodita, ulamaye keram ókkolor birodita honikka gorédde óile, ítar loiyóre mukabala goron nan, mukatala goron nan foroz en hoódde kitab ot. Kiyá? Íte cóyong sórasori hár loi mukabala gorédde, Allar nobir loi gustaki gorédde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor danda hottún, banda hottún, muúntun, fisónottún, honokiyé zodi Kuran hadisor muhalofoti hotá zobanottún bair gorédde óile, ó duniyar manúic ól, manúic íbare sár no diyó, cúzuk no diyó. Age buzái saiba, no buzedde óile sok bandiyóre bismillah hon sára céc gorí di felaiba. Faille, no faille no. Beci maramari bebosta aiyé betaille, ei faille. No faille no, ehón añára no fariyóre farai de tolla muckilot fori giyé de. Buzá no fari balla? No fari farai de sai to. Etolla dheng duniyan sijje de kibare dóriyóre. Buzá no fari balla? Kala eñrai di hába foribo né kibare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, iín córiyotor mosala iín óile jari gorí faille, Islamik kanun tákile, musolmanor hókumot tákedde óile, musolmanor decót de óile, Afganistanor mazé zendilla, Pakistanot zendilla, Malaysiat Islamik kanun jari asé. Goto kisudin age dekílam, Malaysiar mazé, Malaysiar zominor mazé ki kanun salu goijjé hoitó faro né? Hono manúic zodi ek juma zodi no foré de óile 10 bosór, 2 bosór ziyolot táka foribo. Hoçé táka foribo? Obab, ei jumar mazé zaga di no fare mosjidor mazé. Kanun zette salu goijjé, ar zaga di no fare. Bangladecor mazé yaiyo mobailor mazé gem kélar de ítarare dóribolla uggwá sorkaror fokkóttu ain salu óiye. Íbar dhahar ikká soler. Zará mobailor mazé gem faiyé, ze hono dóille gem faiyé, ítar ek moto 10 bosór ziyol, ho bosór ziyol? 10 bosór ziyol, direct 10 bosór ziyol. Alhamdulillah. Kanun zará salu goijjé, tiki táki bóle Allah taala toufik nosib formok, amin hon. E kemfor manúic, ikká dóra no foribo. Cúdu kemfor mazé zodi senabahini, armi beggín ere dhúkai dile, ebbe tuañ gorí zaibo sorkar ek moto. Ki gem kéla? Mobailor mazé gúm nai, rait din, Allahu Akbar. Sorkaror foijjonto niforoti gorér. Duniyair Allah, Rosul ebong hádis onuzai beggúnor duara niforoti sabit ór, duniyair sorkaror hañsot de ki óigiyoi? Niforoti foida óigiyoi. Gem kéla ibá, ibá haram, haram. Duniyair honó maincé halal goríbar honó takot nai. Honó maincé halal goríbar takot, kudurot honíkkattú nai. Ibá dairek zuwa kéla, dairek zuwa kéla ibá. Bouwor cehara no sar, fuainor cehara no sar, gór no sar, maramari. Ki hoó de, goto foccú din fallat, kemp mazé, Thénghalir mazé, kemp 18-r mazé, mahfil ói giyé de, Duthikka bazaror fúnni de, yar ora háttun kemp Thénghali Hattal Gastala bóle. Uggúa Moulana sáb, añára sini Moulana sáb faya. Íbar uggúa baccaré kidnap gorí loi giyé de, keén gorí loi giyé de hóbor failam de, gura bacca, Mouloi sáb haindé de mobailot deikké añára. Mori kemne hoçiyar bóle Mouloi sáb faya. Tarfore ki hoó de, Ziaul Islam Moulana sáb, íbar baccaré sára loi giyé, forborti fúnni de bóle ítara gañçar duar fúain de loi giyé de. Ítara gañçar duar fúain hondin loi giyé de hoitó né? Zará sob somoi ki mare, mobailor mazé 500 tiya, 1000 tiya mare de, baki moiyum massé foille 6000, 18000 mare de, urut urut gorí gorí mare de. Sob somoi bóle in kélat táki de. In kélat de re, tiya dete maitte, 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 maitte ar nai. Ítara kéyal goijjíl de bóle fuabare loi zaile, kissú dóra bandi gorí, hoi, tiya foicá dile sári dibo. Kintu ítara fua ítare dók dite zai, cásti dite zai, fua ekkán de ki giyói? Mori giyói. Allahu Akbar. Sóiya, ehón de hoçé ki aiccé deikkó né? Zuwa kélattú ekkán de fuain kidnap gorá aiccé de. Yá ó musolmanor fuain ókkol, tuáñra zuwa kéla bondo no goró de óile, eddin no eddin dekíba, tuáñrar fuain ín beggún eddin kidnap goróya boni zaibo. Saiba, entezar goró onora. Endilla hárami kéla ín félai no faille, eddin no eddin onorar musibot ín aiyé. Kidnap gorí no faille, fotór mazé uggúa dóri bari ore mariba, maincóre dóri ore uggúa bari mara óile cúru goríba, fotór mazé maincóre. Demak nosto óibo de, akól nosto ói zaibo de. Etolla bazi ól, ín no kélaiba, ín kélanor duara somazor mazé ekkán bisrinkhola toiyari ó, bisrinkhola sristi ó. Etolla more muhtarom dustó buzurgó, ei ze Allar nobir muhabbot zodi añárattú táke de óile, Allar nobilla bóli añárattú ki gorá foribó ze? Allar nobir lebase fucake añárattú fucaki boni za foribó. Hé, sair nombor mazé ki hoilam de ze? Sair nombor mazé Allar nobir birodita, hádisor birodita, Kuranor birodita honikka goré de óile, yían mazé onottú za asé zane male ki za goríbo, mukabela goríbolla. Moille cóhid. Ó bái, moille ki? Cóhid. Córiyotor birudde zará hoór, ítarar somporke toluwar dóille mukabela goille mazé cóhid de hoitó fare né, Kuran hádisor siddánto. Kuran hádisor mukabela zará gorér, ítarar loi fáit kelon nan wajib, yían mazé moille tuñí cóhid. Etolla jozba ín táka foribó, hár nobir muhabbotor hotá tui bigorós de, Pakistanor mazé, Hindustanor mazé nobir birodita hotá hoó de, fura zatke zat niyoliyóre mukabela goré na, naki no goré de? Allar nobire bengsik tar gorí dehá de, Allar nobir cehárar bibinno torika loi dehá de, musolman ókkol zan der mal der na, naki no der de? Yá yó, onor ere bútore ín toiyar ói zargói, aste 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 toiyar ói zargói. Ín loi mukabela gorá zodi onora toiyar no gorón de óile, redi no tákon de óile, dekíban de ki onorar fuain aste aste nobi birodí, hádis birodí, alem birodí aste aste toiyar ói zaibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ek nombor ki hoiyé de ze? Añárattún Allar nobir muhabbot, bálobacá, sára duniyar muhabbotottún ar bekkúnottún ar beci ódde óile, ek nombor dolil ki ze? Hoó na ze? Ek nombor dolil Allar nobir cehára saibólla, Allar nobir didaror muhabbot kolbot raká foribó. Ó bái, zibar muhabbot goríba, didar muhabbot beggúne saá zano né? Tóile Allar nobire añára beci muhabbot gorí de óile, yíanor dolil óilde Allar nobir didaror tamanna hoçé táka foribó. Dui nombor mazé óilde Allar nobir fucake fucak, Allar nobir sunnotor uore zindigi, ek hotá óile céc. Allar nobir sunnotor uore ki gorá foribó? Zindigi gorá foribó. Tin nombor mazé óilde bondúlla ki fathá foribó? Hádiya foóñsa foribó. Te añárar nobilla eçe tohón afel angur mosombi soilto no, ki foóñsa foribó? Durud corif foóñsa foribó. Tarfore zaiyóre sair nombor ki ze? Nobir birudde hotá hoó de óile mazé mukabela goróiya toiyar ói za foribó. Nobir birudde kissú goré de óile, mobail sáre de óile, ek kuñdor dóri no dehóne ke hoó de alhamdulillah. Arkanor musolman ókkolottu ehóno cókti asé musolman. Ki hoó de Kuranor birodita hoiyé de, Malaysiar mazé fala dóri ki mara badiya dur gorí de dulam baiya. Ki mara ítare no dehó? Abar añí toba goijjí de na, abar añí no zani goijjí de, ar zibonot no goijjúm. Há, de zete lati gucá maijjé, karate zane de, faldai faldai maijjé de, eilla de hotá hotá, en gom lage de, mare de dekíle. Faldai faldai mare de, muk sá mare de, na fet sá mare de, onno mare de. Keén mara, ín eilla mara dekíle gom lage. Batel ókkolore marer de saiyó maze maze dekíle gom lage. Há, eçe kessú fuain ól asé de karate tarate zane de, ín ítara faiyó badi karate, 70 bosór ín beggúne dine deháile eçe kono. Te etolla endilla imani takot táka foribó. Musolman hodinottún namaz hom foilleyó, zikir hom goilleyó, buijjó na? Kintu nobir birodita hotá hoilé gar kesti aza foribó, ó aza foribó. Ibáre hoó de nobir hakiki muhabbot. Fañsán jinis faijjum né, incállah. Ó maa boináin ókkol, fañssán jinis yad gorai faijjum né, incáallah, añára boi, añárar beçiyaindóre, ar añára zará eçé aiccí, Allah pak Robbul Alamin añára beggúnoré fañssán jinis iín buzíyoré, fañssán no, sairgán hoiyé dé. Hoón ze sairgán, sairgán jinis iín onuzai amol gorí, nobir muhábbot bastobe asé de yían dahái, Allah añárar duniyaittú zaibolla beggúnor toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aijjar waz forai durud céc.